Pena personn ki kapav dir li finn predir ki ti pou arive an 2020. Pli gran frayer ki finn ena, se lapandemi Covid-19. Lemond finn azenou. Moris, lockdown. Isi, nou finn temwagn nou bann frontliner ki finn zwe avek zot lavi pou sov nou lavi. Nou ena enn panse spesial pou le dokter Bruno Cheong, ki finn les so lavi. Zordi, nou pei li Covid safe, pandan ki lezot pei pe soufer Covid-19. 2020, nou finn trouv larevokasion di DPM, Ivan Collendavelloo. Mo nepli ena le soutien di Premie Minis zordi, mo pa ti pou fer enn konferans de pres zordi, si mo ti ena. Ok. Me laksidan ki finn enn vre katastrof marinn, se le Wakashio. Mare nwar lor nou lamer ble. Finn osi trouv lasolidarite morisienn pou netway nou lamer. Wakashio so problem pa ankor regle, ala nofraz Sir Gaëtan Duval kot le kapitenn Binic disparet ou mor. Kouma nou kapav sousi lans lagrann mars organize par Bruno Lorette, kot plis ki 100 000 Morisien dan Port-Louis? Aksidan a Pailles, kot ena trwa mor ek 50 blese. Nou finn osi trouv lasasina di peti Ayaan par le konkibin de so mama ki finn donn Lil Moris enn sok. Moris, sou sa sok la, li gagn enn lot sok, lamor di Woman Constable Dimple Raghoo. Policière Dimple Raghoo, tuée lors d'un control delivery, finn amenn Moris sou le sok. Enn gran tristes e lakoler partou. 2020, se enn lane kot boukou kiksoz san atann finn vini e avek sok lor la. 2020, nou mantor, nou ami, nou redakter an sef, Bobby Pakiri-Poullet, finn kit nou pou lodela. Nou tele, avek so bann mwayin de bor, finn esey fer ou viv sa bann moman la. 2020 pe ale, 2021, li pou enn lane krisial pou nou. San ou soutien, li pou difisil. Nou Tele swet a tou Morisien, a tou viewers, enn bonn e erez ane 2021. Ki sourir lor sak vizaz, ki prosperite dan sak lakaz, ki lamour dan sak leker lor tou baz. Bonn ane 2021.